Right, sithi walala wasala, ungaphoswa ungaphuthelwa lithuba lokuthi uphumelele imali engange 500 rand ngokuthi nje wena wenze nje lula. Siqala lapha izolo sibhengezile sapapasha ukuthi abantu mabamenshine phaya ku TikTok kwipost ke besiyifakile, bafake amagama wabaculi abafuna ke bangenelele kwi top 10 yoqhudelwano ke lwabalandeli nabathandi bomculo kaMaskandi sigxisheke phaya Eastern Cape eMpuma Koloni. Khathali noba ungwakabhaca, noba ungwasemahlubini, noba ungwakwacaleka, noba ungwasemampundweni, noba ungwasemampundomseni noba ungwasebathenjini, sithi nje lina lithuba lelakho. Babhalile ke abalandeli nansi ke i-top 10 yethu. Number 1 idela kufa likaMamzondi Zamatiyana. Number 3 into zabantu. Number 3 into zabantu iciko lamantangase phaya. Number 4, number 5 Malebomvu. Number 6 Ihlubelihle. Number 7 Mr Dingu. Number 8 Mfana omhlophe wegcokama. Number 9 Mfazi omncane avale ke phaya uzukusani kaMayihlome. Naku ke ukwenzela sithi phaya azikhale uthumela nje wena i-screen record sengoma nganye kule number 0734870594. uyidlala noba kukangakaphi na uzoba ethubeni ke lokufumana leyo mali ke elingana ke no 500 rand. Ithe ke i-screen record not i-screenshot. Sizama ke ukuqhuquzela ke qondisisa okanye ke nokujonga ukuthi abantu ungani na okanye kutheni na bebethakala ukuthi ke bastream okanye badlale umculo phaya kwinkundla zokuxhumana za online o YouTube o Spotify nezinye. Kodwa ke sizabe sigxesha ke phaya ku YouTube. Thumela nje wena ke phaya i-screen record udlala ingoma once nje ibe over 3 minutes and a half or 3 minutes 30 seconds. Ungasicima ke i-screen record sakho uqhubeleke uyidlala ingoma, uthumele ezo screen record kule nombolo ke oyibonayo phaya. Ndiyayiphinda ngu-0734870594. umlandeli ke othumele i-screen record zaba ninzi kunabanye ngoyena ke uzoba sethubeni ke ukuthi ke afumane esisixa semali cash. Awuvoti, awenzi nix, wena nje uxhasa umculi wakho ngokuthi ke udlale ingoma zakhe online. Ku-50-50 bayawina abaculi, nawe uyawina. Thina ke asitholi nix ukuthi nje bubele nje bethu nemfesane nothando esinalo kubaculi ukuthi nje bake nabo ke umculo wabo uthuthuke ukhule, nokuzama nje ukubonisa abalandeli ukuthi kubaluleke kantoni na ukuthi ke umculo bawudlale online, bangawudownload kwindawo ke ezingafanele, bawudlale ngqo ku YouTube. Sibuya ke nezinye i-competition ezininzi, ezinye ke zizawuthi ke ibe ngabaculi abazothi ke mhlawumbe bahlomule ngelinye ilanga. Usuku lovalo until further notice, aluka mbekwa until further notice, until thina sibone ukuthi ke ama views ayakhula ngekwenene. Abaculi sawuthi ke siqhagamshela nabo sibabuza ukuthi bayawubona na umohluko emsebenzini wabo. Udlala noba yiphi album as long nje iphansi kwe topic. Umculi ongekho under topic asizamkeli nje i-screen record zakhe. Bonke nje abaculi ke aba under topic ungenza nje ngolo hlobo. Danki Insibazi Media exesha phaya Western Cape Stellenbosch. Danku.